1000 студенттӕй фылдӕр республикӕйы авд уӕлдӕр ӕмӕ 14 профессионалон ахуыргӕнӕндонӕй равдыстой аивадуарзджытӕн сӕ курдиат студентон уалдзӕг 2021-ӕмы. Ӕппӕтӕй фылдӕр уӕлахиздзаутӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студентты хсӕн. Сӕ иумӕйаг хыгъд уыд 105 баллы. Афтӕмӕй техникумы иугонд командӕ бацахста фыццаг бынат профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы аз студентон уалдзӕг ацыд Италийӕн аргъ кӕнгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы ахуырдзаутӕ архайдтой 33 номинацийы. Алкӕцӕй дӕр уыдысты раззагдӕрты хсӕн. Афтӕмӕй сӕ хуызыны ӕрӕмбырд кодтой дыууын фыццаг бынаты, 11 дыккӕгтӕ ӕмӕ дыууӕ ӕртыккаг бынаты. Постановка уыди ахӕм, цӕмӕй равдыстам Цезарь ӕмӕ Клеопатра куыд базонгӕ сты, куыд ӕрцыди хабӕрттӕ. Мӕ пӕт фылдӕр уыцы кафты нӕхи бахардз кодтам рӕстӕг, мӕнӕн пӕт дзӕбӕхдӕр рауади, мӕ дзы фыццаг бынат райстам. Ахӕм ӕнтыстдзинад техникумы студенттӕн фыццаг хатт бафтыд сӕ къухы. 2000 фыццӕгӕм азы студентон уалдзӕгмӕ ахуырдзаутӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Ӕвзӕрстой репертуар, бахуыдтой костюмтӕ, бацӕттӕ кодтой декорацитӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой тематикӕмӕ. Нӕ зӕрдӕтӕ барухс сты, уый тыххӕй бирӕ фӕкуыстам ацы кӕфтытыл, азӕй фылдӕр куыстам. Мӕ бавдыстам нӕхи тынг дзӕбӕхӕй. Фестивальмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг студентты фарсмӕ лӕууыд ахуыргӕнӕндоны разамонӕг Ӕбиты Валерий. Уый сын йӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодта. Кӕд ӕмӕ алы аз дӕр фӕархайӕм фӕсивӕды уалдзӕджы, гъеуӕддӕр нӕ фӕфӕнды афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕхи хуыздӕр равдисын, разӕнгарддӕр скӕнын ӕмӕ фӕсивӕды дӕр афтӕ стырнын кӕнын хъуыддӕгты, ӕмӕ мӕнӕй диссагдӕр фӕвӕййынц. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз студентон уалдзӕг рауад егъау ӕмӕ цымыдисаг. 300 архайӕджы нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй. Фестивалы кӕронбӕттӕны гала-концерт. Уым архайджытӕ равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Уазиты Зӕлинӕ, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.